Yo git sen mi? Şeye girmedi, arsaya girmedi adamın. Buğday o, buğday. Girme. Buğdaya gidiyor o. Yola mı çıkacaksın? Tamam. Eyvallah. Bir bilgimiz yok ya. İleride gelenler var, onları sorunlar biliyordur. Gidelim mi? Tamam. Millet ne tuhaf bakıyor da. Nasıl çıktın oraya? Güzel güzel. O tepe zirvesine çıksaydık iyi. Bak. Adam tarlası vardı yok mu? Çıkacak oradan da.
var orada. Ha. Düşüyordum valla. Nereye geliyorlar ha? Ne korkuyorsun da? Allah'ım ya. Hala geliyorlar değil mi? Hala geliyorlar. Hiç oldu işte. Geliyorlar işte. Vallahi geliyor. Taş atıyor ha. Bütün bari mecbur. Allah'ım ya. Hala geliyorlar. Geliyor. Taş atıyor ya onlar tutuyor. Yüzleri çamur olmuş. Hala geliyorlar ha. Bak geliyor bak bak bak. Bak. Şerefsizler ya. Ya bir şey yaptıklarında insan korkuyor. Hele bir tanesi de buradan cama girecek şey içeri girecek. Hem
Çamurun bir tanesi tam şap diyor yüzüme yapmış. Benim yine kanser olmuş.